Board ni jorao no kaham samung khlame nuksakha montri bokhorok Narendra Modi no bokhorok bagri kanmani bo nuksakha Gurdwara ni langaro chamung bo bagri charmai nuksakha montri bokhorok ni obahai samung nugui jotono wangalaijak Loksabha chongmari ni dopha ni board ungkha tini phung ni simi no board ungwi tongkha aboni bisingko no Pirlai mung khlaimai nuksakha montri bokhorok Narendra Modi no board ni Pirlai mungo thang mani bihar salni phungo Pirlai mungni swkang patna ni Gurdwara sahibo thangkha montri bokhorok Narendra Modi Gurdwara o khulumui langaro chamung bo bagui rwmai nuksakha montri bokhorok Modi no arote bunukjakha ruti khlaimani karai kolmani aboni ulo balti bai khlai samung bagui rekha Gurdwara o phaijak lukurok ni bisingo bureau report bokhorok।